chye tsun ai hku rai nga, mau ai e, dai gumhpraw jaw na sa sharin na re, Korea ga hte. Hpa majaw nga yang, dai myit lawm ai hte e, dai Korea ga sa ten gaw e, anhte ya lawk lawk na ga e, hpung ni hpe pat tawn da ai nga e, dai ten kadai hpung n mai sat ai nga e, Japan ga hpung de hkyak ai, gumhpraw shagun de na ga, Korea de na hkyak ai da, hpa majaw Korea ga gaw hkyak nga e. Dai ram myit lawm na, dai ten gaw hpa nau shan n nga hkra e, myit lawm ai hte, myi hte yu ai, na hte madat ai, ngu jang, dai a sumla hkrung ni a, ndai shi shadang sha ni a, shanhte a shamu shamawt ai lam ni hpe e, shanhte yu ai, myi hte yu la ai, na hte madat ai, ngu jang, shanhte myit lawm ai hte yu ai majaw, htaw, bawnu ngu ja sai ngu dingle dinga ni gaw, Korea ga chye, Korea ga hpe chye shaga wa i. Dai gaw, myit lawm ai hte, tsun mayu gaw, myi na mahkra hte madat ai, de a majaw re ai. Dai majaw, ndai madat ai ngu ai gaw, grai ahkyak ai, ngu ai hpe mu lu re. Madat ai lam amyu myu nga ai, ye. Kanang nang, tsun ai wa tsun taw nga ai, ye. Tsun taw nga, tsun taw nga timung, tsun ai wa tsun taw nga ai ga hpe e, madat ai wa, hpa n chye na, ye. Hpa n na. Dai gaw, hpa majaw ta, tsun ai wa a ndai nsen n na ai majaw, nye mai a majaw, nawng marawn ai a majaw, rai kun? Ya ga shadawn ya ndai gaw ngai tsun taw nga ye, ndai mai de shaga mahkra na lu ai rai ngu shadu ai. Rai timung, ya tsun taw nga ga hpe e, kaja wa na sha myit lawm ai hte n madat ai rai yang, tsun taw nga n-gup galem taw nga ngu sha mu ai re ai, hpa tsun taw nga ngu n chye na re ai ye. Dai re majaw, madat ai ngu ai shaloi, madat ai amyu law law nga hta e, tsun ai wa tsun ai rai timung, n lu madat ai wa n lu hkam la ai. Dai gaw myit n lawm ai majaw, atsawm n lu madat, shi a ndai ayung gaw e, laga gaw du taw nga, masha nang gaw du taw nga e, rai timung, myit masin gaw laga gaw rai taw nga, na hte gaw madat taw nga, rai timung, wu ai nsen sha na taw nga re ai. Anhte shani shagu, na sa hkrung lam hta e, anhte sha shadu ai nsen ni amyu myu rai e, sha gaw hkan e anhte nsen ni na ai, lam hkan e mawdaw woi nsen ni na ai, dai nsen hpe anhte galoi shagu na taw nga. Dai hpe hpa baw ngu na anhte hpa majaw mang dai gaw na dum jaw na taw nga sai re. Ating dai hpa re ngu anhte galoi mung, tsun ai, amu me ma me anhte nga majaw anhte hpa re n chye i, man taw nga sai i. Rai timung, madat ai ngu shaloi e, ndai atsawm sha madat ai shaloi, ndai gaw hpa nsen rai nga, ndai gaw mawdaw nsen rai nga kun, ndai gaw sangke nsen rai nga kun, ndai gaw masha hkum ai nsen rai nga kun, ngu ai hpe chye na matu gaw, atsawm sha madat yang she, dai hpe chye lu ai. Dai re majaw, madat ai ngu ai lam hta e, myit lawm ai hte madat ai n rai yang gaw, shaga ai wa shaga taw timung, hkam la lu ai wa a laga sha re ai. Bai na langai mi gaw hpa ta nga yang, madat masu ai e, han sau na madat ai e, ga shadawn kaw na anhte manang langai mi wa ga shaga taw nga shaloi, a, kai madat ai zawn na rai taw nga e, rai timung, a na na madat ai, kaja myit lawm na madat ai n re ai. Shi hpa tsun nga kun na bai san dat yu, hpa n chye ai. Hpa tsun na n chye, ngai majoi a na na madat ai re, nga anhte tsun chye e. Dai gaw, hpa ngu na, madat masu su ai e, han sau na anhte madat chye ai, ngu ai. Dai hpe anhte mu mada lu ai hku re. Bai na, langai mi gaw hpa ta nga yang, tinang ra ai hpe sha madat la. Tsun mat wa e, ga shadawn ya sara langai mi sharin mat wa n ga, langai mi lama mi tsun mat wa n ga, dai kata kaw na, tinang ra ai hpe sha la dat ai e, tinang na ra ai hpe sha hta la kau dat ai, ra ai hpe sha lata la kau dat ai. Dai shaloi gaw hpa baw byin a ta nga yang, dai tsun ai ga gaw, de a lachyum gaw, grai shai mat wa i. Dai ni mungkan hta law malawng byin ai gaw ndai lam re ai i. Dai ni kalang na anhte langai hte langai matut mahkai ga shaga shaloi she, manang wa tsun dat ai ga hpe anhte ni gaw, tinang ra ai ga hpe sha, tinang hpa baw ngu na i, dai hpe sha hta la dat jang she, dai hpe sara mi gaw bai anhte hpe sa tsun dat sai. Dai shaloi gaw, mi ndai mu yin tsun dat ai ga gaw, myu mi she re ai i. Rai timung, dai ga hpe wa she, nang hta la dat ai wa, nang ra sha hta la kau sai gaw. Dai rai gaw, dai hta la ga hpe nang manang wa langai hpe tsun dat ai shaloi gaw, ndai ga gaw, mi, ndai wa tsun ai hte e, n bung mat sai. Dai shaloi gaw, lapran gaw shada da n chye na mat ai lam ni, shada da e, tsun ga ai, ahtin loi hpa ni e, manghkang ni gaw, ndai gaw byin wa chye ai da. Dai majaw, tsun ai shaloi e, aw, shi gaw hpa baw tsun nga ai, hpa baw lam hpe tsun nga ai, shi tsun yu gaw hpa rai nga mu hpe chye na matu gaw, anhte ahkyak ai. tinang ra ai hpe sha n mai lata la ai, ngu ai hpe e tsun mayu hku re. Kalang lang e anhte manang wa grai hkam sha let tsun na e, grai kalang lang byin chye i anhte rai timung, tinang grai myit majaw shaloi langai hpe e, tsun nga yang, asan nga tsun kau dat yang, myit mung asan nga i, hpa bung na, yin hpui kau dat jang, tinang myit hta asan nga byin. Rai timung, dai madat hkam la ai wa she, atsawm sha she, manang wa hkam sha lam hpe atsawm sha madat kau ya ai shaloi gaw, shi hpa baw hkam sha let, daram hkam sha let shi tsun nga ai, ngu ai hpe, tinang gara hpung n chye lu ai. Shi hkam sha taw nga lam hpe, chye na hkam sha lu na matu gaw, shi a hkam sha lam hpe, chye na hkam lu na matu, kaja wa na myit masin mahkra hte, myit lawm ai hte shi hpe madat ya rai yang she e, anhte gaw chye na hkam sha lu ai. Ngai kalang mi, ngai na gaw ngai kalang mi tsun ga sai e. Koi mayang ngai mi gaw mungga htawn ai, mungga htawn, mungga shaloi, nta madu kasha, grai shanhte kasha la sha langai sha lu ai. Dai la kasha n nga mat ai shaloi, kanu gaw, grai yawn de, ga byin lu shaga ye, ga byin lu shaga hpa na, ma a lam hpe shi sakse hkam na shi a kasha lam hpe shi tsun dan ai ye. Sara ni hpe dai shaloi, shi grai hkam sha let tsun ai. Dai shaloi, ngai dai shi mungga re, rai timung, ngai dai hpe madat dai shaloi, ngai dai hku sha madat kau ai, ngu na sha madat ga, mungga hpe mung, ngai dai hku na, mungga re majaw htawn tsun ai. Kaje n na yang, anhte nta adwi n nga mat, adwi a kajawng sha n nga mat, grai kajawng mat wa i, dai shaloi ngai malap mat dai ngu na ngai kalang mi na matsun ga i. Dai shaloi she, tinang gaw, yawn hkyen ai, ngu ai a lachyum e, dai shawng e ngai mungga sa htawn ai nta na kanu a hkam sha lam hpe ngai atsawm madat kau dat ai, atsawm n lu hkam sha kau dat ai hpe ngai dai shaloi myit malai lu ai. De hpang ngu na ngai hpe, ndai makoi mayang hkan e mungga htawn sha yang, ngai grai n dang mat ai, grai n dang mat ai gaw ngai hta hkam jan lu ai n nga ai. Rai timung, tsawmra mi ngai, ndai makoi mayang ai zawn re hkan e ngai mungga hpe ngai n ra mat ai. Tsun mayu gaw, kalang lang manang ai mi a hkam sha lam hpe e, anhte atsawm madat kau dat ai shaloi e, anhte n lu hkam sha ya ai, ngu ai hpe e, tsun mayu hku re. Dai ni anhte uhpung uhpawng shada da kanawn mazum ai hkying aten, shada da matut mahkai nga matu gaw da, ndai madat ai ngu lam gaw grai ahkyak nga ai, grai ahkyak ai. Yaku laika daw kaba 1 kaji 19 gaw hpa tsun da ta nga yang, masha kadai wa rai timung da, na la na matu lawan nga u ga, ga tsun na matu hkum tin nga u ga, masin pawt na matu mung hkum tin nga u ga. Mungga kaw na jahtum jahprang hta, na la na hpe mahtang, dai ni hpaji chye ni law law a, shanhte a akyang lailen hpe yu shaloi gaw hpa da yang, atsi sha shanhte madat ai, hpa hpe shanhte madat ai, atsawm sha madat ai. Anhte tsun ga nga yang, nau myit yu mang yu ni n nga ni gaw, manang wa tsun nga timung, hpa kun nga tinang tsun mayu sha tsun ma wa e, hpa rai nga n chye, kajau na i dai hku na, anhte dai hku, anhte a matut mahkai lam anhte byin chye. Rai timung, kaja wa nan sha madat ai ngu ai gaw, dai ni anhte matut mahkai lam hta e grai ahkyak ai. Atsawm sha lu madat na jang she, anhte a shada kanawn mazum ai lam hta mung, kring ai lam hpe e anhte mai byin ai ngu ai hpe e, sharin la lu re e. Jinghpaw ga hku na gaw na yawng yawng ai nga e, kalang e, anhte tsun tsun e, masha kaba ni, na prau prau ai, na yawng yawng ai nga e, tsun ai hpe atsawm madat la na gaw, n re hku galaw dat ai nga e, dai tsun ai byin ai. Tsun mayu gaw, atsawm madat la ai majaw, n byin ging ai manghkang ni byin ai, ngu ai hpe tsun mayu hku re. Matut na e, madat ai hte hkan sa ai, madat mara ai, hkan nang hkan sa ai. Hkan nang hkan sa na matu gaw shawng madat ra hku rai nga. Madat ai hpe anhte hpa hpe n du hkan ai, dan jaw, madat na she, oh, ndai gaw galaw ging ai, n galaw ging ai, ngu ai hpe e, anhte dai hpe atsawm sha chye ginhka lu ai. Atsawm madat yang, ndai gaw hpa mi re, anhte n chye ginhka ai. Dan jaw, hkan nang hkan sa ai gaw madat ai kaw na hpang ai, madat na hkan nang hkan sa ai lam re. Dan jaw, madat mara ai, ngu ai lam hpe anhte matut na bai myit yu shaloi gaw, mi hti rai wa sai. Chyum laika kaw mung anhte mu da lu ai, 1 Samuela gaw anhte madat mara lam gaw, gade ram ahkyak ai, ngu ai hpe anhte mungga gaw, anhte lem wa sai. Bai Samuela gaw da Yehowa gaw shi a ga madat ai hta awng sharawng ai zawn, wan nat hkungga hte hkungga amyu hta awng sharawng na a ni? Yu u, madat mara ai gaw hkungga shan hta grau nga ai, tsun ai hku hkan nang ai gaw sagu la sau dung hta grau kaja nga ai. Dai ni, anhte madat mara ai ngu ai lam, gade ram ahkyak ai ngu ai hpe e, ndai kaw ngu da lu ai. Madat mara yang, madat mara ngu ai hpe e, anhte maga mi woi yu ga, madat mara e, madat mara yang gaw, anhte hta e, byin bai na hkrum na ngu ai, lachyum hpe mung anhte hta nga ga ai. Shawlu hpe e, ndai Karai Kasang gaw, Shawlu hkawhkam ai ni yawng hte e, Karai Kasang gaw Israela masha ni a hkawhkam shatai ai. Shatai na e, ndai Amalek masha ni hpe e gasat na hku, gasat ai Amalek masha ni grai n-gun ja rai timung, Shawlu hpe e sa gasat na, awng dang na ahkang hpe jaw ai. Rai timung, Karai Kasang hpa baw hte dat dat ta? Sa gasat ai, dang wa shaloi, de a hpa dai hpyen wa, mahkra arung arai hpa nla wa e, nga na htet dat ai e, tsun da ai. Rai timung, Shawlu dai hpe madat a ni? Madat ai sha, bai hpyen dang na wa shaloi, dai kaw na sutgan ni arung arai ni e hpai na wa. Dai shaloi gaw e, Karai Kasang shi hpe e hkawhkam aya kaw na jahkrat kau ai, ngu anhte Chyum laika gaw anhte mu mada lu ai. Kaji 24 gaw e, Shawlu hpa baw tsun a ta nga i, shaloi Shawlu gaw da, ngai shut ni ai, masha ni hpe hkrit nna shanhte a ga madat kau ai majaw, Yehowa a ga hpe mung, na a ga hpe mung, ngai tawt lai kau ni ai. Myihtoi Samuela hpe e sa Karai Kasang gaw shadum shangun ai e. Rai timung, Shawlu gaw madat ai a majaw, shi grai myit malai lu. Rai timung, shi a myit malai gaw hpang hkrat mat ai, ngu ai hpe e, mu mada lu re. Dai ni anhte shinggyim uhpung uhpawng, ndai gaw, dai ni anhte mungga kaw na, rai timung, anhte shinggyim uhpung uhpawng kata hta anhte kanawn mazum ai lam hta e, anhte a madat mara lam gaw, grai ahkyak ai, ngu ai hta e, dai ni anhte gaw, langai hte langai madat mara lam ni gaw grai ahkyak nga ai. Rai timung, gara gaw madat ging ai, madat ging ai, ngu ai hpe mung, dai ni anhte hta e Karai Kasang gaw jaw da ai bungli machye machyang hte anhte hkan nang hkan sa na hku re. Dai hta e, dai ni anhte madat mara ai ngu hta e, anhte gaw kanu kawa ni hpe anhte madat mara ra ai, ngu na anhte grai mung anhte tsun sharin chyin ai, mungga hkaw mung rawng ai, anhte kashu kasha ni hpe anhte tsun sharin chyin ai. Ga Shagawp laika daw kaba 1 kaji 8 gaw e, ngai sha e, wa a sharin chyin ai ga madat mara u, nu a tara hpe mung hkum gang kau e, dai lam gaw na a baw hta tsawm htap ai shang hkawng, na a du hta lik ai hkachyi tai na ra ai. Ndai mungga ndai sha ni, laga mungga law law dai ni kanu kawa ni a ga hpe madat mara ra ai, ngu ai lam hpe e, anhte hpe shadum da ai. Dai majaw, dai ni anhte uhpung uhpawng kata hta kanu kawa ngu ni hpe e anhte madat mara ra ai. Anhte a sharin achyin ai sara ni hpe anhte madat ra ai. Ga Shagawp laika daw kaba 19 kaji 20 hta e, nang gaw htawm hpang de hpaji rawng ai wa tai na matu, hpaji daw ai ga madat la u, sharin shaga ai ga hta la u. Dai ni anhte hpe sharin achyin ya ai sara ni a ga, sharin achyin ai ni a ga hpe anhte madat ra ai. Matut na gaw, lam woi ai ni a ga hpe anhte madat ra ai hku re. Hebre laika daw kaba 13 kaji 17 hta e, nanhte a lam woi ningshawng ni a ga madat mara nna, shanhte a npu e taw nga mu. Anhte a lam woi ningshawng ni a ga hpe anhte madat mara ra ai. Up hkang ai ni a ga hpe anhte madat mara ra ai. Titu daw kaba 3 kaji 1 hta e, ahkang aya lu ai du ni a npu e taw nga nna, madat mara nga na hte, kaja rem ai magam bungli shagu a matu chyip chyip rai nga let, nga na anhte mu da lu ai. Dai ni madat ai, langai hte langai a madat mara lam, dai ni madu jan madu wa madat mara ra ai, kanu kawa ni kashu kasha ni a ga madat ra, anhte lang lang kanu kawa ni hku na gaw kasha ni hpe sha madat ra ai ngu tsun rai timung, kasha ni a, kashu kasha ni a ga hpe mung kanu kawa ni madat ra ai. Kasha ni a ga hpe anhte kanu kawa ni madat kau dat ai shaloi, ama ni gaw lang lang hpa byin na ta nga yang, hpa ngu na, tinang kanu kawa ni madat dat ai shaloi gaw, ngai tsun yang anu madat na n re, ngai tsun yang wa madat na n re, nye ga gaw, nu yang gaw hpa n zawn nawn ya nga shaloi gaw, hpang e ma gaw, kanu kawa hpe hpa mung kam tsun wa i, hpa mung kam tsun dan wa, dai shaloi gaw, tinang kanu kawa ni sha bai myit lu ra i, dai majaw, tinang a kasha ni tsun ai ga ngu hpe mung, tinang gaw atsawm sha madat ya ra ai, dai majaw, madat ai ngu ai gaw, dai ni, uhpung uhpawng hta e, anhte shada kanawn mazum ai lam hta e, grai ahkyak ai lam rai nga ai. Rai timung, anhte tsep kawp madat mara hkan nang hkan sa na matu gaw, ahkyak dik gaw hpa baw ta? Myi mungga hta anhte di sai hte maren, Karai Kasang a ga hpe madat na matu gaw, ahkyak kaba rai nga ai. Dai ni anhte shinggyim masha shada hkawn masum ai hta e, langai hte langai ga, dai ni manaw manang shada ai ga madat ai, ramma ni gaw anhte byin chye ye, manaw manang ndai ga gaw, kaja hkrum kaja hkrum hpa majaw yang, kalang nang gaw, grai, Satan gaw e, grai hku hkau ai hku na mung, anhte hpe ahkung alau hku na, chye, du chye re majaw, ndai ga gaw anhte madat ging e, madat ging gaw, shinggyim masha mahkra gaw hkum tsup ai masha n re, dai majaw ra rawng ai lam nga ai re majaw, shinggyim masha ga hpe anhte madat ai shaloi gaw, anhte hta e kalang nang gaw, madat la ging ai zawn, madat la ging ai ni nga, dai hpe gaw, anhte mahkra hpe madat yang sha, ndai gaw hkan nang ging ai kun, n hkan nang ging ai kun ngu anhte chye ginhka lu ai e. Dai majaw, ra rawng ai gawng kya shinggyim masha ni re majaw, anhte hku na e nambat langai ahkyak dik ai gaw, tsep kawp anhte madat ra na gaw, Karai Kasang a ga rai nga ai, ngu ai hpe e, mu mada lu hku re. Pru Mat Wa Ai laika daw kaba 19 kaji 5 hta e, dai re ai majaw, nanhte nye a ga teng teng madat nna, nye a ga shaka hkan myit yang gaw, masha amyu nlang hte hta na, nanhte nye a sali wunli tai na marin dai. Kaning rai nme law, lamu ga ting nye a rai nga ai. Lamu ga ting nye a rai nga ai. Ndai gaw Karai Kasang tsun ai ga re. Karai Kasang a ga hpe hpa majaw madat ra a ta? Lamu ga ting nye a rai nga ai. Dai ni, mungkan ga hta nga nga du matu, mahkra Karai Kasang sha madu ai. Dai re majaw, anhte madat mara ai, ngu ai hta e, hkan nang hkan sa ai hta e, Karai Kasang a ga hpe madat mara na matu gaw, ahkyak dik rai nga ai hku re. Tara jahprang gaw e, Israela masha ni hpe e tsun ai gaw, Karai Kasang a ga hpe madat chyeju hpring na re, ngu ai hpe anhte mu mada lu ai i. Rai timung, n madat yang, dinghkoi dingna, ari hkrung na re, ngu hpe mung Karai Kasang gaw tsun da ai. Madat yang, chyeju hkam la na, n madat yang, dinghkye hkrum na. Dai ni, anhte shinggyim masha ni hku na e, shinggyim masha a ga hpe gaw anhte lata la ai, madat na, madat na, anhte hta lata la na ahkaw ahkang hkawm nga. Rai timung, Karai Kasang a tsun ai ga hpe anhte lata la na ahkaw ahkang anhte gaw n nga. Karai Kasang tsun ai ga mahkra ga hkaw shagu gaw, anhte madat na hkan nang hkan sa na ga sha re ai. Hpa majaw, Karai Kasang gaw anhte hpe hpan da wa re, anhte hpe tsawra wa re, anhte a shinggyim masha akyu yawng na hpe e, Karai Kasang n galaw ai. Dai re majaw, Karai Kasang a shinggyim masha tsun ai ga hpe gaw, aw, tinang hkam la mayu yang, hkam la na, n hkam la mayu yang, n hkam la na, hkan nang hkan sa na ngu da, tinang naw lata la na ahkaw ahkang tinang kaw naw nga. Rai timung, Karai Kasang tsun sai ga hpe gaw, Karai Kasang a masum re ga ngu hpe gaw, anhte lata la na ahkaw ahkang anhte kaw n nga ai. Mahkra anhte hkan nang hkan sa, n hkan sai hte gaw, tinang gaw ndai dinghkye lu na, dai maga de sha yu. Chyum laika kaw na san sha tsun nga ai. Dai majaw, Karai Kasang a ga mahkra hpe anhte hkan nang hkan sa ra. Dai ni Chyum laika wa di dat ai shaloi, mungkan hta e yubak mara, si hkrung si htan gaw hpa majaw shang wa ai, hpa majaw du wa ai, anhte yawng chye i. Adam yan Ewa Karai Kasang a ga hpe n madat ai a majaw, shan hkawng n madat ai, madat timung, shan hkawng n hkan sa ai, dai a majaw ndai yubak mara ngu ai dinghta ga kaw e du shang wa ai, si hkrung si htan ngu ai, dai gaw du lu ai, ngu ai lam hpe e anhte mu lu hku re. Dai re majaw, Karai Kasang a ga ngu gaw anhte a matu madat ra ai, ngu ai hpe e anhte sharin hkam la lu ai. Karai Kasang a ga hpe anhte madat ai, ngu hte, anhte gara hku na dai ni Karai Kasang a tsun nga ga re ngu hpe anhte gara hku na chye lu na, ndai gaw Karai Kasang tsun nga ga re ngu hpe anhte gara hku na chye lu na. Ga shaka dingsa prat, OT prat gaw, Karai Kasang gaw ating tawk ga shaga ai. Shi a amyu masha ni hpe shi shaga ai. Ating tawk, shi lata la masha hpe shi ating tawk, dai hku tsun u, dai hku tsun u, dai hku galaw nga na, Karai Kasang shi nan ating tawk ga shaga ai. Ga shaka dingsa prat gaw. Bai nna e, myihtoi ni hku nna Karai Kasang a ga hpe na lu ai. Karai Kasang a tsun ai ga hpe madat lu ai. Karai Kasang gaw myihtoi ni hpe jen lang ai. Myihtoi ni hpe e, nang dai sa tsun su, nang dai hku galaw, dai hku sa galaw, nga na, myihtoi ni hpe shangun ai. Dai majaw, ga shaka dingsa prat gaw, anhte gaw Karai Kasang shi ating tawk shaga ai hku na, shi a ga hpe anhte na lu ai. Myihtoi ni hku na, Karai Kasang a ga hpe na lu ai, ngu hpe mu da lu ai. Matut na e ga shaka nnan prat gaw, anhte gara hku na bai na lu ai ta? Madu Yesu Hkristu hku na anhte na lu ai. Madu Yesu Hkristu du sa na masum ning, dinghta ga gaw e shi Karai Kasang a magam lu hpe galaw ai. Shi hkaw tsun ai, sharin achyin ai, shamai shatsai ai, ye, dai lam hpe shi galaw ai. Shi hkum nan shi galaw ai, shi nan hkan galaw ai, ye. Dai majaw, Madu Yesu Hkristu a kaw na adingtawk anhte na la du ai. Madu Yesu Hkristu shi si hkam na bai hkungrawt wa shaloi, kadai hpe myit hpe bai tsang da la, kasa ni, shi a sape ni, kasa ni hku na e, dai ni Karai Kasang a ga hpe e, na lu ai, dat lu ai hte. Ga shaka dingsa, ga shaka nnan rawt hta anhte, Karai Kasang hku na e, myihtoi ni hku na e, Madu Yesu Hkristu hku na e, kasa ni hku na e, sape ni hku na e, anhte Karai Kasang a ga hpe anhte na lu ai. Ya dai ni na aten hta anhte gara hku na lu nga ga ta? Ndai gaw Karai Kasang tsun ai ga rai nga kun? Karai Kasang a matsun rai re kun? Ngu hpe anhte gara hku chye lu na? Chyum laika gaw tsun da ai, Chyoi pra ai Wenyi shung nna ka da Chyum laika e, dai ni anhte hkum ngau shagu a lata kaw nga ai Chyum laika, chyoi pra ai Chyum laika, ndai hku na anhte Karai Kasang a ga hpe na lu nga ga ai, madat lu nga ga ai. Chyum laika ngu ai gaw e, laga laika hte bung ai ngu hpe anhte yawng chye e. Karai Kasang a Chyoi pra ai Wenyi shung ya hte ka lu na laika e, ngu hpe dai ni anhte yawng hkap la chyalu re, hkap la majaw anhte Hkristan tai sai e. Dai re majaw, ndai Chyum laika hpe anhte hti ai hku na e, dai ni Karai Kasang a ga hpe anhte na lu ai. Akyu hpyi ai hku na Karai Kasang a ga hpe anhte na lu ai. Karai Kasang hte matut mahkai ai hku na, dai ni anhte Karai Kasang a ga hpe na lu ga ai. Dai hta e, dai ni anhte hpe lam woi na, magam gun ni e, sara ni a tsun sharin achyin ai ga hku na e, Karai Kasang a ga hpe anhte na lu ga ai re. Dai majaw, Karai Kasang a ga hpe anhte na la nna, hkan nang hkan sa ai ngu hta e, ndai lam ni gaw anhte a matu ahkyak nga hku re. Matut na e, anhte Karai Kasang, hpa majaw anhte Karai Kasang a ga hpe anhte madat e hkan nang hkan sa ra ai. Karai Kasang a ga hpe madat nna hkan nang hkan sa yang, anhte akyu lu na re ai, ngu ai hpe e, anhte hpa majaw anhte akyu sumla ta e? Madat mara e, chyeju hpring nga, ngu ai e. Madat mara yang, chyeju hpring ai e. Madat mara hta e hkan nang hkan sa yang, anhte chyeju hpring nga ai, ngu hpe e. Dai ni mungga kaw e anhte, Chyum laika kaw anhte law law mu maja ai e. Dai lam hta na langai mi hpe e ngai garan kachyan yu ai. Dai gaw, 1 Hkawhkam laika kaw na, ndai daw kaba 17 kaw na anhte hti wa shaloi, gade a lam hpe anhte mu maja lu ta nga yang, myihtoi Elia a lam hpe anhte mu lu ga ai. Myihtoi Elia hpe anhte yawng hkra chye ai, shi gaw jahkrung sumsing lamu de e woi la hkrum ai wa re, shalun la hkrum ai wa re. Shi a lam hpe e Chyum laika kaw yu shaloi, grai nga na e, n ka tawn da, rai timung, grai mying gumhkawng ai e, grai myihtoi kaba langai mi re ai, ngu ai hpe e, anhte mu lu hku re. Hpa majaw ta nga yang, ndai myihtoi Elia gaw shi Karai Kasang a ga hpe shi tup hkrak madat ai e, kachyi mi tinang gaw, anhte kalang nang tsun ai shaloi anhte hpa baw nga ai, complain naw nga e, ga san naw san ai Karai Kasang hpe e, anhte laga kaw yu shaloi Mawshe hpe e Karai Kasang ndai shangun ai shaloi e, ngai atsam n nga ai, ngai lu galaw na i nga e, hpa baw nga Karai Kasang hpe ga san bai san ai e. Dai hte maren, Gideon hpe Karai Kasang shangun ai shaloi, ngai hpa n re wa, ngai gara hku lu galaw na, nga na e. Karai Kasang hpe ga san san ai ni law law re ai. Rai timung, ndai myihtoi Esaia lam hpe anhte yu shaloi, shi Karai Kasang hpe ga hkaw mi mung n san ai e. Shi complain n galaw ai e. Karai Kasang tsun ai mahkra hpe shi tup hkrak madat ai, ngu ai hpe e mu lu hku re. Anhte ndai 1 Hkawhkam laika kaw e anhte yu shaloi gaw, ndai Ahab hkawhkam gaw, anhte yawng hkra chye hte maren e, grai n hkru ai, grai n hkru ngu hta e, shi a ndai hkaw dung ai hkaw lahkawng ni laman hta e, Israela mungdan mung gaw, Karai Kasang a hte grai tsan mat wa e, Karai Kasang hpe shingdu tawn kau na shanhte sak hkrung mat wa, Israela amyu masha ni mahkra lam dam mat wa, hpa majaw, ndai hkawhkam wa woi awn ai a gawng kya lam a majaw. Anhte ndai 1 Hkawhkam laika daw kaba 16, kaji 19 kaw na 30 man gaw anhte mu lu ai e. Ahab hkawhkam gaw shi ndai Yezebela hpe shi, hkawhkam jan Yezebela hpe shi la ai shani kaw na e, shi gaw garai shamat kau ai, Karai Kasang hte daw hka mat wa ai, ngu ai hpe anhte Chyum laika kaw mu ai. Shi Karai Kasang a ga hpe shi madat na malai, shi a madu jan, Yezebela a ga hpe shi atsawm sha madat mat wa. Dai ni, ndai lam hpe e ngai hku na gaw, anhte KCBC na kawa la ni hpe mung grai sharin da shangun mayu hku re. Anhte tinang a Karai Kasang jaw ai ninglung ningtau ngu ai madu jan ni hpe anhte grai tsawra ai e, grai tsawra ai. Grai tsawra ai hte maren, madu jan hpa tsun yang mung, madu wa ni gaw n dan hkam ai e, galaw ai. Madu jan ni a ga hpe atsawm sha madat ai. Rai timung, ndai hkawhkam Ahab a lam hpe yu shaloi, Karai hpe shamat kau ai du hkra madu jan hpe madat mara, madu jan hpe e ga hpe madat ai, ngu ai gaw, dai ni anhte a matu sharin la hpa re ngu hpe ngai hku na mung da lu hku re e. Shi a madu jan Yezebela hpe shi tsawra ai re teng ai e, tsawra ai majaw shi gaw, shi tsun ai madu jan tsun ai mahkra hkan nang wa shaloi gaw, hpa byin wa ta nga yang, Karai Kasang hpe du hkra shi shingdu tawn kau ai. Madu jan a hpara e, madu jan kam ai ndai Bala hpara ngu ai hpe e, ndai Israela mungdan de la shang wa na, mungdan ting madu wa hpe sha n ga i, ndai Yezebela gaw, mungdan ting hpe e, Bala hpara hpe kamsham na matu, yawng hpe shi galaw kau dat ai. Dai hpe hkawhkam Ahab atsawm sha hkam ai e, atsawm sha hkam ai. Karai Kasang a myihtoi ni, dai ten hta myihtoi law law nga ai. Rai timung, langai mi mung, ndai Ahab hpe kadai mung, hkawhkam wa re majaw kadai mung n tsun gwi ai, kadai mung n shadum gwi ai. Dai majaw, myihtoi htoi ya na masha mung n nga sai. Hpa majaw hkrit ra taw nga, Karai Kasang a lam tsun ai hpe sat kau ai, Karai Kasang a lam hkaw tsun ai hpe sat kau ai. Dai hku galaw shaloi gaw, myihtoi ni law law wa ndai gaw e, shanhte ni hkrit ai hte e makoi ai na, sat hkrum ai hte grai dumbru dumbra rai mat gaw, mungdan ting kaw e Bala hpara myihtoi ni hpe law mat gaw, Bala hpara myihtoi ni hpe rai mat gaw, dai hpe sha shanhte kam mat gaw, ndai zawn re ahkying aten hta e Karai Kasang gaw ndai myihtoi Esaia hpe shangun dat ai, ngu ai hpe anhte mu lu ai. Ndai ram yak hkak ai ten, tsun ra nga yang, grai, hpa mung ngu na i, manghkrang grai kaba taw nga ai ten kaw e, paw pru ai myihtoi re ai. Shi tsun ra nga yang, ndai gaw, Chyum laika gaw anhte yu ai e, Bala hpara myihtoi gaw 450 hte 11 hkra sha shingjawng ai, myihtoi Esaia. Wora ni 450 ting re ai. Rai timung, Karai Kasang a hku na tsap ai 11 sha re ai. Myi grai law hka re rai tim pyi naw gaw, i, kadai n dang hkam ai i. Rai timung, myihtoi Esaia gaw Karai Kasang a ga hpe shi tup hkrak shi madat ai hte shi, gwi gwi shi tsap ai ngu ai hpe anhte mu mada lu re. Karai Kasang shi hpe e, hkawhkam wang hte sa su, i, ndai Ahab hkawhkam hpe tsun u, ndai mungdan gaw e, 3 ning shata 6 marang su na re, nga na, sa tsun su, nga na, shangun dat ai shaloi, shi gwi gwi sa mat wa i, gwi gwi sa mat wa, dai ram n hkru ai hkawhkam wa hpe e, kadai n shaga hku, kadai n tsun hku ai tim, shi gwi gwi sa na shi sa tsun wa ai. Dai hku daw kaba 5 kaji 17 kaw e, dinghpring ai wa a hpyi nem ai ga gaw da shabyin lu na atsam law law rawng nga lu ai. Elia gaw anhte hte maren myit mang rawng nga ai, shinggyim masha hkrai rai nga timung, marang n htu n ga, aja awa akyu hpyi u yang, 3 ning e shata 6 tup ga ntsa e marang n htu ai nga mat ai. Elia gaw anhte hte maren sha re ai, shinggyim masha sha re shi, Karai shaje paw nga n re shi. Rai timung, anhte zawn re masha sha rai timung, Karai Kasang a ga hpe madat mara dinghpring ai a wa a galaw ai lam gaw da, dik tup ai ngu ai hpe e, ndai anhte Yaku laika kaw anhte mu mada lu hku re. 3 ning e shata 6 marang n htu ai, dai lam hpe e shabyin ai. Esaia tsun ai ga hpe e, hkawhkam Ahab gaw nnan daw shi, hpa zawn nnan ai e, shi ndai shi a Bala hpara a ndai myihtoi ni hku na e, ndai zawn re sha gaw lu galaw na re, ngu na shi shadu ai. Rai timung, la yu ai, shi Shata mi la yu, marang n htu, shata hkawng la yu n htu ai, laning mi la yu n htu, lahkawng ning la yu n htu, masum ning du ai yang shi grai pawt wa sai ye. Myit malai lu na n myit shi ai ye, myit malai lu na n myit ai hkawhkam Ahab. Shi myihtoi Esaia hpe hkan tam ai ye, sat kau na matu hkan tam ai re. Rai timung, Karai Kasang gaw Esaia hpe e makoi da ai, ngu hpe anhte mu lu re. Langai Hkawhkam laika daw kaba 17 kaji 5 hku anhte hti yu shaloi gaw, Elia mung Yehowa ga hte maren hkan galaw nna, Yawdan hka jaw tap nna, Heret hka shi makau e san nga nga ai. U hka ni gaw jahpawt e mung, shana e mung, muk hte shan hpai jaw nna, shi gaw dai hka shi ntsin lu nga ai. Ndai lam hpe anhte htet yu shaloi, anhte myit yu hpa law law rai, grai mau hpa re ngu na anhte mu mada re. Dai ram marang e n htu na ai mungdan ting hkun hkraw taw nga ai ahkying aten hta e, Karai Kasang gaw ndai Esaia hpe e makoi tawn da na she, shi hpe lu na ntsin e, Heret hka shi na hka hpe lu ai na, shi hpe ndai u hka ni hpe ngai, shi hpe lusha sa sa ya, Karai Kasang bau ai, shinggyim masha myit hku nang ra hku n mai ting ai lam rai. Rai timung, Esaia gaw shi Karai Kasang a ga hpe dat, nang dai de sa su, nang dai gaw sa makoi, dai gaw sa rawng nga su, nga shaloi, kaja wa numsha shi sa mat wa ai. Ndai hkawhkam Ahab grai hkan tam ai, grai hkan tam ai shi hpe, rai timung, n mu lu ai, n mu ai. Daw, ndai Israela mungdan shinggan de, laga de hprawng hkawm ai re, dai mungdan kata hta shi makoi taw nga ai re. Rai timung, hkawhkam wa hkan tam ai n mu ai. Dai gaw Karai Kasang a shabyin ai lam. Ndai hpe yu shaloi gaw, u hka hpe e da lusha jaw, sa hpai sa shangun ai, ngu ai hpe anhte myit yu shaloi gaw, hpa majaw Karai Kasang gaw shinggyim masha hpe n lang ai e? Esaia sha na matu lusha hpe e, hpa majaw masha hpe n shangun ai, masha hpe n sa jaw shangun ai. Ndai shaloi anhte myit yu shaloi gaw, masha hpe shangun ai rai yang, ya, dai ni anhte ndai tsun htau ka yu lu grai chye na re ye, chye ya lai na ye, gara gaw, ndai myihtoi Esaia gara hku makoi nga ngu hpe lu ring na rai nga, hkawhkam Ahab mung dai ram dai ten na ngai grai ram ai rai nga i shi mung. Mu da na sha re, dai hpe Karai Kasang chye, dai ram jaw, masha hpe n shangun ai, masha hpe sa shachyun jaw shangun ai. Hpa majaw u hka hpe shangun ai, u ni kaw na pyi naw gaw da, u hka hpe shi lang ai da Karai Kasang gaw. U hka hpe lang ai. Hpa majaw ta nga, u hka ngu gaw anhte yawng hkra chye yin, shi gaw ndai sha mai, nga gaw na, sha mai, angam ni sha ai, shan ni hpe e u hka gaw sha e. Dai re majaw, u hka hku na e, ndai shan hpe makra na hpai mat wa ai hpe e, mu na sha re kadai mung. Rai timung, u hka gaw dai shan tsing sha gaw shi, hpa baw na, shi gaw dai hpan rai nga, ngu hpe sha, ndai makoi nga ai, ndai myihtoi wa hpe e sa jaw na re mung, kadai mung shut na mung dum na nga n re e. Dai majaw, ndai u kaw na pyi naw, u hka hpe e Karai Kasang gaw jai lang ai ngu gaw, grai mau hpa re ngu na anhte myit yu sha re e. Dai hku na e, ndai myihtoi Esaia hpe Karai Kasang koi da ai, u hka gaw jahpawt shana, shan hte muk hpe e hpai nna, ndai myihtoi Esaia hpe e jaw sha ai, sa jaw ai, ngu ai mungga hpe anhte hkam la lu shaloi, Karai Kasang a ga shi hpa myit dai e, Karai Kasang a ga hpe madat ai a majaw, shi a asak hpe e Karai Kasang gaw bau ai, ngu hpe mu lu ai re. Ndai mungdan ting gaw e, ndai tsun na, hkun hkraw wa shaloi gaw, shi lu taw nga ai ndai hka hkye mat wa ai, ngu hpe anhte mungga gaw mu ai. Dai shaloi gaw Karai Kasang gaw hkrang bai hpa tsun ai, Karai Kasang kaw na ga n du dingsa, ya nang dai hku galaw sanu nga ga sha n du dingsa, myihtoi Esaia dai kata kaw sha rawng nga ai shi. Masha gaw langai hpe sha nga yang, mana na zawn nga na re i? Dai ram re gaw, masum ning makoi taw nga mu gaw, myit dat yu ga anhte. Rai timung, shi Karai Kasang a ga bai du na hpe sha shi ra taw nga ai, madat ai i, madat mara i? Shi shinggan de mung n pru ai, gara de mung n sa ai, dai gaw Karai Kasang galoi ngai hpe gara hku bai tsun na hku nga hpe madat ai. Dai shaloi shi madat ai hte maren Karai Kasang gaw bai, nang dai kaw na bai htawt u i? Bai htawt u. Gara de bai htawt shangun a ta i? Sidon mung na i, Zarepta ngu ai mare de bai shi bai htawt shangun ai. Dai shara gaw e, gaida jan hte hkrum ai i, gaida jan sha na, gaida jan hku na i, dai shana, rana mi sha na, shi kasha hte shan hkawng sha na, muk pa kaji sha, shadum kaji hte sau kaji sha nga masai. Dai sha na shanu si sa ngu na nga taw gaida jan yan nu re. Rai timung, Karai Kasang a mauhpa lam, shabyin ai lam gaw, myihtoi Esaia gaw i gaida jan hpe, dai hpe ngai hpe shawng jaw rit i, nga na tsun ai. Gaida jan mung, myihtoi Esaia tsun ai ga hpe atsam dat ai. Ndai gaw Karai Kasang a masha re ngu ai hpe shi chye ai nme. Shi tsun ai, shanu sha na ngu ai hpe tawn da, ndai ram sha sha na si mat na saga ai ngu na myit da chyalu rai nga. Rai timung, myihtoi Esaia galaw u nga shaloi, hkrak sha galaw shaloi gaw, anhte mauhpa chyeju ndai gaw anhte mu mada lu ai. Dai hta grau nna anhte matut na bai hti wa shaloi, gaida jan na kasha si mat ai hpe Esaia gaw shamai ya ai, jahkrung ya ai, ngu ai hpe anhte ndai ni na kaw mu mada lu ai hku re. Masum ning re hpang e, Karai Kasang gaw, ndai Esaia, ndai hkawhkam Ahab kaw bai pru sa na matu Karai Kasang bai matsun, bai matsun ai. Ahab hku na mu tam la n re, Esaia hpe, shi hkan tam na mu tam la n re. Karai Kasang hku na gaw ya rai sai pru sanu, nga na bai pru shangun ai ye. Ndai ram nga jang, Bala hpara hte Karai Kasang gaw grau wa grau ai, gade a ga hpe mahtang madat ging ai, ngu ai hpe e, ndai masha ni chye hkra nang ya madun sanu, nga na, shi hpe bai shangun dat ai. Shangun dat ai shaloi, kaja wa nan sha, Bala hpara a myihtoi 450 hte shi shingjawng ai. Anhte yawng hkra chye, shi langai hte sha re ai. Shingjawng ai. Wa nat hkungga galaw na i, dai hpe e, dumsu sat na de ntsa mara na, de ntsa gaw, shanhte mung shanhte Karai Kasang hpe marawn nna, shanhte galaw ai. Rai tim, gade marawn tim, aga hpa, hpa shi pyi n shi ya i. Rai tim, Esaia galaw dat ai shaloi gaw, Esaia hpa naw galaw ta, dai shan, hkungga shan mara da ai ntsa gaw e, hka pyi naw jaw ai, nga ye. Hka pyi naw jaw ai, n gu jang dai makau gaw hka hkawng pyi naw htu tawn da ai, tsun mayu gaw. Dai gaw, akying naw, hka ni naw jaw hpang ai. Shi kyu hpyi dat ai shaloi, lamu ntsa de na i, wan hte, dai wan a hkungga gaw, kalang ta hkrum mat ai, asan hkraw hkra nna, dai zawn e lamik kumla hpe madun lu ai. Grai mauhpa lam byin ai ngu ai hpe anhte mu lu hku re. Dai ni anhte ya mi anhte kyu hpyi kaw malawm sai, hkawn hkawn ai shaloi dai praise and worship ningbaw wa mung tsun ai. Dai ni anhte myu sha ni jam jau hkrum ai masum ning rai sai. Anhte zingri zingrat hkrum ai masum ning rai sai. Myihtoi Esaia hpe Karai Kasang gaw tsun ai gaw, ndai lamu marang e n htu na, masum ning a shata kru, dai hpe Karai Kasang shabyin ai. Ya anhte masum ning rai saga ai, Karai Kasang a ga hpe anhte la na ahkying n rai nga ga ai. Karai Kasang anhte hpe hpa tsun na kun? Myihtoi Esaia gaw shi Karai Kasang a ga hpe la ai hte, mauhpa amu hpe shabyin ai. Dai ni anhte kam nga Karai Kasang gaw, mahkra hpe dam di Karai Kasang re ai. Shi a ga hpe sha anhte madat mara rai yang gaw, anhte gaw lawt ai lam anhte lu na re ga ai. Dai ni mungga hta e anhte tsun da ai, anhte hpe shadum jahprang da ai mungga hte maren, anhte gaw madat mara ai, hkan nang hkan sa ai rai yang gaw, anhte chyeju ni hpe hpring na ga ai. Dai ni anhte a hkrap ngu hkrap ngoi ai, anhte myu sha ni a n ji n ngoi lam gaw masum ning hpring sai hku re. Gade n na ai ahkye aten hta e, Karai Kasang gaw anhte hpe lawt ai lam jaw na re. Dai hpe kaja wa nan hta kam ai myit masin hte e, dai ni Karai Kasang a ga hpe anhte madat mara nna, anhte hkan nang hkan sa rai yang gaw, lawt kawt ai amyu, chyeju hpring ai lam hpe anhte hkam la lu na ga ai, ngu nna, dai ni na mungga hpe e, dai nlang ni hte e, n-gun jaw ai hku re, hkam la ni yawng a ntsa Karai Kasang kaw na n-gun jaw nga u ga law. Anhte ni hpe nu na sha na bun na hkun na jaw ya lu na, Karai Kasang wa e, Karai Kasang wa e, dai ni na a hkying ten gadau na mung, nang a jaw ya ai, htam la ai sutgan, ja gawn hpung ni kaw na, kaning mi na wa hpang de anhte nga sa ga ai. Karai Kasang wa e, ndai amyu ni n san n seng, n chyoi n prat timung, dai wa san seng shachyoi shapra ya na, nang wa mungdan gaw de sa wa ai lam hta chyeju shanglawt masha hpe Karai Kasang wa hkap la sum shawng la ya mi. Ja gumhpraw hte sha, ndai sha myit masin hkrum hkrang, mungda hku na, mungda hku na shang lam nga ni yawng, a tsang Karai Kasang wa na, nhtawm hta bawng ai, nhpaw ni ai chyeju ni mung tut na jaw ya rit, matut na, hkam ja let, tinang a ga hpe galaw hkrum hpai shaja lu ai, ga nga nang a hpe sak jaw, nang chye lu ai ni hpe dai lu na hkawhkam jaw bang ya rit. Ndai ni hpe Yesu nsang ga rai, nang wa ta hta, nang wa hpyi ya hpyi ga ai law. Amen. Masa du shanglawm ai, hpung sha yawng hpe, hpung hpung ga hte, anhte mungga mungga shanglawm ai, dai lam ma ni, hpunau ma yawng hpe chyeju lam, lagaw hpang bai shawng ai. Anhte shana lam hpe shana sayang, anhte shen dik ai lam hpe shawng la ai. Shawng nnan gaw, ngai wa sai bat ta, hpung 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 yaw di gaw, hti hka lu sai, anhte hpung di hpung dan hkra, chyeju hpe. Ya, hpung hkam sha. nang hte hkum hkap la la rai, rai lu ga, anhte chying hte tsat ya ni. အားလုံးက မျက်နှာသစ်ချင်တယ်။ ရှေးဦးစွာ ငယ်ကျေးဇူးတင်ပါတယ်။ ကျွန်တော်တို့ရဲ့ မင်္ဂလာဆောင်ကို အဆင်ပြေချောမွေ့ ပြီးဆုံးသွားတဲ့အတွက် အစစအရာရာ ကူညီပေးကြတဲ့ ဆုတောင်းထားပေးကြတဲ့ ဆရာဆရာမတွေကိုလည်း ကျေးဇူးတင်ပါတယ်။ ကျွန်တော် မင်္ဂလာဧည့်ခံပွဲကို လာရောက်အားပေးကြတဲ့ ဧည့်ပရိသတ် မလာနိုင်တဲ့ အကြောင်းကြောင့် မလာနိုင်တဲ့ ပရိသတ်အားလုံးကိုလည်း ကျေးဇူးတင်ပါတယ်။ ကျွန်တော်တို့ အခုမှ အိမ်ထောင်သစ်ဆိုတော့ လိုအပ်ချက်တွေ အများကြီးရှိတယ်။ အဲ့ဒီအရာတွေအားလုံးကိုလည်း ပြည့်မီပေမဲ့လည်း လိုအပ်တာတွေကိုလည်း သွန်သင်ဆုံးမပေးဖို့ တောင်းဆိုလိုပါတယ်။ အားလုံးကျေးဇူးတင်ပါတယ်။ Ningbaw nhtang gaw, ningtau ningbaw na shagrau la ya ri ma. Yang gaw, kaga hpunau mara ni nga yang, dai ni anhte nakku limang hta shawng nna shanglawm ai hpunau ni, shing rai nme, hpang shanglawm ai hpunau ni nga yang, dai hpung le sa shaga dat ai hpe. Ngai na mying gaw Hpung Naw re ai, amyu mying gaw Lawa re ai, Myitkyina kaw na re ai, Myitung jan re ai, ma masum lu ai. Ya sa wa gaw Nagoya JICA Center na training langai wa lu ai, school hpe, ngai gaw asuya magam gung re ai, Trump law firm gaw re. Ya hpawt ni gaw dai ga de wa na re, Nagoya de. 27 ya, 26 ya shaloi bai wa na. Nang rai, ngu ja ai. Chyeju kaba sai. Ga hpunau mara nga yang, dai hta na shachyen hkam lu wa ya i. Ga n nga sai majaw, shana lam hpe shanang wa nna, ya ten a hta langai hku na gaw, anhte hpung member de sanat di mi shana mayu hku re, hpung member jahpan hpe duna hpra tu ya shani DBC de tang mu dun na re majaw i, leu sai, gawda tara ten hta mung nkau gaw na hkrup hti hkrup sana shadu ai. Anhte ya tara shang nawku hpung de wa hte maren, tara shang member hte anhte worship member nga myu lahkawng re. Ndai tara shang anhte a nawku hpung member gaw, ndai hpung gaw hkam la sai ni hte, hpung hte mat shang wa ai ni, myit jahpan yawng rai 40 ram re ai. Dai gaw anhte a nawku hpung a hpung member rai nna, amai ni gaw worship member rai nna hku re. TBC kaw e hkam la na, TBC jahpan kaw shang ai, kashun Japan hte ngan na ai ni hpe, hpe mung, anhte jahpan gaw bang da hku re, hpa na, PPC kaw anhte hte shalai, jahpan hpe shalai ya hte maren, anhte gaw bang da ai hku re, dai hpe mung chye na hkap la ya rit. Gara hku rai timung PPC kaw sha nga ma na nga, jahpan gaw anhte gaw galawng mu ai, sa tsun shaga ya mai nga le. Kaw na lai wa sai mass meeting hta hpung masha jahpan list galaw shapraw ai, dai kaw ma, anhte hpe shadum ai langai mi gaw, anhte kaw pyi n sa ai hpung masha nkau mi jahpan rawng ai nga hpung i, anhte kaw na shaw kau ai n mai law i, ndai gaw moi sa taw na, jahpan ma jaw da ai majaw, shaw kau n mai, n bang bai n mai. Dai na anhte dai gaw, ru langai n lu galaw shi ai, dai hku re taw ai. Na, ya hpung langai yu yang i, gara hku masat ma hte gara hku shaw na, nga ai gaw, ya hpang de gaw, dai hku re wa, hte law law se gaw, kaga gaw hpung sa ai, nu anhte gaw nkau lawm ai ni nga ai, dai hpe ma anhte chye na ya rit. Mai byeng gaw anhte shara mi gaw, anhte a nawku hpung kabyin jahpan gaw shara hpung langai gaw tawn ga li, hpa na ngai maw? Nawku daw jau chyawm gara hpung dai mai sa timung, mying jahpan chyawm gaw nawku hpung langai gaw sha mai bang ai majaw, dai hpe ma chye na hkam la rit. Du na ten hta e anhte a hpung masha jahpan hpe atsawm hkrat galaw wa na, dai ten hta mung anhte yawng chye na hkam, hkan sa ga. Ya, law law se chyawm i, worship member re majaw hpa byin ai, hpung masha majing mare majaw hpa baw a hkawhkang nga ai chyawm nga, hpa mung nga shi re, rai timung ya, tara shang, dai ni anhte neu ga hta, 2010 hta gaw, anhte JBU zuphpawng, anhte hkam, san jet ai hkam la na, hkam la hte, dai shi gaw anhte gaw JBU hta i, tara shang nawku hpung ai, dai hpang anhte asuya gaw mat bung ting ai lam galaw wa, jen hta gaw, tara shang member, tara shang member i, dai hpyi, ya hpyi lai wa na re lam re wa, ngu hpung shing e chye na matu, tau hkawng na shi yu re. Dai na de anhte nawku ngu de hte matut nna, anhte myit dum kyu hpyi na lam re, program ngu ga da hte maren, anhte jan hkawk saw, hkawn dum a, myit dum kyu hpyi na lam majaw, anhte hpung shai yawng shang law na dum a, hta na shahkam yu re. Du na bat gaw anhte hkum na sa, hpa na tsun ai, du na bat, shaw daw laban hti anhte nawku hpang, nhpang yang shawng gaw Japan na World Cup bawlung nga ai. Anhte wa la ni sha, nu nu ni ma Japan nga yang dai a bi chye. Nawku gaw yawng hkum na sa ga, hkying htak hkying shi lawng shi langai dang ngut nhte, ngut hte anhte nawku gaw hkum na sa na, madu ngai hkum na hkrat na bai, shi ni kai, myit chyu wa sai. Dai na de, du na bat anhte nu hpawng ma nga na majaw i, nu nu ni yawng hkum na sa na hkum ma, hkrat na shadum ni hpe. Ngai nga i, du na bat wa nhtoi ma de, anhte wa la ni ma, hkum na sa na matu, hkap na, shadum ni hpe. Ndai hpe lata la nhtawm, anhte hpe mai kaja ai de hkawm sa wa lu na matu, madat mara chye ai chyeju ni hpe jaw ya nga Madu Yesu Hkristu a hkye hkrang la ai chyeju akyu ara, galoi htum n mat ai hte tut lawm ai tsawra nga ai Wa Karai Kasang a tsawra nhtawm n wai mi, chyoi pra ai Wenyi a kadawn masum ai shagup shatup ai ringkying gan ga shangun ai chyeju ni gaw, dai ni myit masin kraw lawang hkyen lajang nna, Madu man de sit shang nawku daw jau nga ai Madu a nshu nsha ni nlang hte a ntsa mung, dai ni anhte na la hkam la lu ai Karai Kasang a hkrung ai asak mung nga ai ntsa mung, ndai dai ni ndai zuphpawng hta n dut n dep lawm lu ai Madu a kashu kasha ni nlang hte a ntsa hte, ya 2011 ning June shata praw 6 ya shani kaw nna, majan hpan baw let ya dai ni 2014 ning June shata 8, 9 ya 3 ning hpring ai ten du hkra, makawp maga bau sin let chyeju jaw ya let, Karai Kasang a lam wenyi shawng hpe hkam la nga ai hpunau ni yawng a ntsa mung, matut nna ngwipyaw simsa lam hpe matut nna galaw sa wa ai lam mahkra ntsa, Karai Kasang kaw na bau sin ai lam wenyi shangang shakang ai makawp maga bau sin ai chyeju ni gaw, ya kaw na htani htana tutnawng dinghpring nga nga shangun kau ga law. Amen.